قرآن كريم محفوظ، والمؤمن اللي يفوز يشفع له في البلوى. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad, tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa dhiyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah, fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mudah-mudahan yang ke hadir iya wenniwe engkai iwereng adisi-disingeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sininna keluargana, sininna sumpulolona, engka manengngi iwereng adisi-disingeng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sining ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah seddinna parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah seddinna parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri atanna, terutama ri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu parenta papolewi sempajang Juma'i. Iyanaritu parenta papolewi sempajang Juma'i. Narekko engka mokki ri seddie kampong, narekko engka mokki ri seddie onroang, narekko engka mokki ri seddie daerah, narapiwi wettunna esso Juma'i, maka wajibki idi umma sellengnge, terutama idi selleng oroanewe, papolewi sempajang Juma'i. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka jum'ata salatan salasan." Nigi-nigi tettangngi sempajang Juma'i, nigi-nigi tettangngi sempajang Juma'i wekka tellu, makkoling, de' nengka nalo majjuma, nagara-gara kuttumi simata-mata, de'to namalasa, de'to nallala ri seddi onrong, maka iyatu tauwe itutui atinna. Sehingga itu tauwe tattutu'ni atinna. Narekko tattutu'ni atinna seddi ata, narekko tattutu'ni atinna seddi rupa tau, yakin dan percaya, marejji-rejji, mawerre-werre, lolongeng tajang. Sehingga Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ya, terutama idi ibu-ibu e, aja taherang narekko iyaro lakketta makuttu lao mabbere majjuma, ya, massempajang makkajuma, ya. Jangankan ekka telluni, ya, selama kapang puraki botting de nengka nalo majjuma, maka aja muherang narekko ero bapakna tuli makerring-kerring pappeneddinna. Aja muherang narekko ero bapakna tuli masussa pappeneddinna. Magai aja muherang, namo pekkoni batena mupangajari, ya, aja muherang narekko mupangajari maderri iyaro pangajari de namelo mengkalingi. Magi nawedding mappakkoro, nasaba iye lalengnge tattutui. Wedding mopa ga tabbukkai, wedding. Wedding. Wedding ibukka. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga seddi riwayat makkeda iyaro Jumae, iyaro Jumae umrane, ya, umrane tau kasi-asie. To makkeda iyaro Jumae hajjinna tau kasi-asie. Narekko engka tau de'pa gaga, de'pa napaulle waramparang, de'gaga maka nalokka papolewi pakkasiwiang hajjie. Gangkana melo toi lolongeng appalang, maka engka appalang nataroangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyanaritu ipapolewi sempajang Jumae. Iyana makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna tau mateppe'e. Magi nakkeda Puang, "Ya ayyuhalladzina amanu," de nakkeda, "Ya ayyuhan nas." Makkedami Puang, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna tau mateppe'e. De nakkeda Puang, "Ya ayyuhan nas," sininna rupa tauwe. Nasaba magai tau mateppe'e lagi maderri mawerre mopa napapole sempajang Jumae. Apalagi ko tau de memeng nagaga teppe. Makana Puangnge tau mateppe'e mi nobbi. Tau mateppe'e mi nobbi. Ya ayyuhalladzina amanu. Sehingga seddi riwayat makkeda narekko engka tau napoji rowasiwi masigi'na Puang Allah Ta'ala, narekko engka tau poji rowasiwi bolana Puang Allah Ta'ala, poji rowasiwi masigi'na Puang Allah Ta'ala, sabbiwi, sabbiwi mennang majeppu iyatu tau-tau mateppe. Nasaba magai, de'gaga, ya, ulle rowasiwi illal mu'minun, kecuali ri sesena tau mateppe. Saba magi ko de'gaga teppe, oh, matane, matane, marejjing. Marejjing. Iyana makkeda Puang, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah." Sininna padangkangnge, sininna paggalungnge, sininna paddare'e, sininna pabbalu-balu'e, sininna pakkantoro'e, sininna sopir otoe, sininna pabbalu bungae. Ya. Macam masih pabbalu bungae ko de' teppuasanna. Idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah, narekko engkani pangobbina Puang Allah Ta'ala papole sempajang Juma'e. Salaini itu galummu, salaini itu dara-daramu, salaini itu balu-balummu, salaini itu adangkanammu, salaini itu kantoro'mu, salaini itu jama-jamammu, mulo lellungi riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naupanna-upanna mangobbini pangobbina ri essona Juma'e papole sempajang Juma'. Na okko mopi onrong abbaluketta, na okko mopi onrong aggalungetta, okko mopi onrong jama-jamatta, okko mopi onrong akkantoroketta, okko mopi balu-balutta. Maka yakin dan percaya, okko tu nacabu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nacabui barakka'na sininna jama-jamatta. Sehingga wedding jaji mega ilolongeng, mabbarutu pangellie, tapi de' nirisseng lo kega maneng ero pallolongengnge. Wedding jaji mega iduppa, tapi de' nirisseng makkeda lo kega maneng ero iduppae. Magi na de' nirissengngi? Nasaba napalennyai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala barakka. Iyanatu ko esso Juma'i liburta idi sellengnge. Ya. Iya ko weddingngi je ko esso Juma'i, de' na gaga jama-jama wedding ijama tu, ipassadia alewe moloiwi sempajang Juma'i. Terutama idi selleng orani. Iza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah, narekko banni pabbangnge ri essona Juma'e, papolewi sempajang Juma', salai manenni sininna jama-jamatta. Fas'au ila dzikrillah. Fas'au ila dzikrillah, laoni me. Ya, laoni me. Laoni me. Engka baru-baru koe siddi kampong. Ke masyarakat ko maccarita tomatoa. Ya, macoco umuruna. Tomatoa macoco umuruna. Ero kampongnge lempo e. Ero kampongnge lempo. Jadi ero masyarakat koro, ero masyarakat koro, de'gaga jama-jamang laingnge, sangadinna laowi mabbale. Sangadinna laowi mabbale. Laowi mallanrang, laowi majjulu, laowi apa nih? Mammeng, ha? Jaji kau tolong mammeng. Ya. Kato, nah, itu. Jadi, iya tauwe tomatoa. Ya. Tomatoa. Tomatoa. Naceritai, wettunna purana pengajian, nacerita ro. Sebab ero kampong ero memang rawan banjir. Ya. Benengnge pakkada namo temi mi cuppangnge okko Pangkajene, lempasi timora. Ya, begitu. Tapi engka koe hal kejadian aneh, ya, ri sesena, ya. Iya tauwe, iyapa najokka lao mallanra, mallili lanra. Iyaro lanra nakasi lanra bangka-bangka tomi. Iya to syukur, ai, de' gaga harapa je makkada pala bale. Bangka ni je, de' nasope bangka. Tapi iyapa nalo jokka iye, iyapa nalo jokka iye lo mallanra, narekko purani massempajang subuh. Iyapa najokka iye lo mallanra, iya ko pura massempajang subuh. Sementara nangnge te sisae, jokka memanni tette 2 wenni. Tette 2 wenni. Tette 2 subuh. Lettu koro elepi tattimpa pisiangnge nappa rewe. Tattimpa pisiangnge nappa rewe. Iya nangnge, iyapa najokka ko pura massempajang subuh. Rewe toni ko tattimpa pisiangnge dia, jam 7 rewe toni alena. Tapi apa yang terjadi? Iya, iya. Eko melo akkala melo ipikkiriki jamaah yang dimuliakan Allah, Iyako akkala melo ipikkiriki makkedai, de'na je gaga bali nomoro siddi lanra'na bangka. Bangka-bangka ni lanra'na. Iya je nangnge e nomoro dua, elepi na jokka. Pura maneng nala te balena palena jokka ku akkala. Dan iya nangnge e subuh mopi na jokka tette 2. Mabbuku nanre, bawa kopi. Natarima rica pitu batu. Elei, elepi narewa, de'na nassempajang subuh. Nasaleni sempajang subuhna. Tapi apa yang terjadi? Iye nangnge. Cedde'mi ko ta 10 tolo, ta 20 tolo nala. Cedde'mi sa 10 tolo, ta 20 tolo nala bale, narewa nalompa. Iya nangnge jokka subuhe, nala ega narekko engka ta lima tolo, maderri dua tolo mi, maderri dua tolo mi nala bale. Maderri dua tolo mi nala bale. Aga hikmah iye makkeda iko awatangeng melo ipake, sappa dalle'na Puang Allah Ta'ala. Maderri yaggangkang ullengngi awatangnge. Ipangido maneng sininna kedo-kedo, tapi biasa-biasa ni ilolongeng. Magi na biasa-biasa keilolongeng, wedding jaji nabela barakka'i pole Puang. De'gaga de' nalengngi Puang. Mappakkotoni. Rapini engkani pabangi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nappa tu itu sibuk pangelli ko macawe Juma. Iye to tau mangelli, iye pa kalau mangelli ko mele Juma. Akhirnya, ya ko teppa-teppa anu ni. Napoleang ero wettue 500 sebbu. Na de' nalo massempajang Juma, sulengngi de'gaga pangelli nala. Mari pada saat itu Allah sudah cabut berkah. 500 sebbu poleang, de'na lattu mangaribi cappu maneng minangnge. Magi, wedding jaji yoyangngi, de' nerisseng, apalagi ko de' nerisseng nomoro'na duie. Magi na mappakoro ko de' nasaba lennyeng barakka'e. Ini idza nudiya lis-sholati min yaumil fas'au ila dzikrillah. Fas'au ila dzikrillah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okko to malaka ya agguruangngi narekko loka umrah, bawa jamaah, yero ara'e mabbalu, sideppe-deppe maneng. Sideppe maneng. Nappa yero sideppe-deppe pada-pada maneng balunna. Ko engka koro minyak-minyak nabalu, minyak-minyak maneng ko sideppe itu sidioro. Iya. Tapi karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tania alena matoroi, makkarisumi, tapi Puang matoroi dalle, iyaro araina banda keji natutu bawang ni, na dini juga urusan. Iya ko engka tau mangelli, malli songko. Ipake songko e, bangi tauwe, makna tutu bawang ni, dena najampangi makkeda purana nawaja songko e, dena nawaja songko e. Iko kalau bangsa na malo, lo malo nga umrah haji, ya, sebelum COVID-19, iya. Pada riro pada-pada mana, kalau mana ribalu, tapi kemana? Iya. Yang kedua, maderri ki mappikir, makkeda, "Ah, jadi nanre tauwe koji na pada pasir mi je." Bembe aga je nanre bembe ko na batu rakko je turi. Na aga senna? Na lipoke. Tapi ko loki ko ronrona bembe samanna de naleppo pakkite bembe rita. Iko rita ro sekali makkeda, "Aga je nanre bembe je." Inilah di Makkah Mubarak ini. Magi iyaro adanna tauwe, ina banna tauwe nasalengi jama-jamanna. Adanna tekkoro ina banna tauwe aja ni je. Iyako engka tau memang elli, ajana, ajana pabelli. Iyako makkeda ero pangelli, de na tu elli pema, ajana, ajana musuri melli ko iyaro persyaratan makkeda de mo de pabelli ka ajana. Nasaba mage wedding jaji seddi mi de na mangelli matu, insya Allah 10 nawalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang bisa. Iza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah. Selain itu, wa dzarul bai'. Selain itu, dzalikum khairul lakum. Dzalikum khairul lakum, jancinna Puang Allah Ta'ala. Tania jancinna presiden. Tania to jancinna anggota dewan, nakkeda ko mupilih ka matu, upakanjaki lalengnge. Melo iselesai de pernah makanja-kanja lalengnge. Iko mupilih ka matu, wakilnya, melo ni cappu masa jabatanna, de pernah kajali-jali. Tapi dia kan majjanci, dzalikum khairul lakum. Iya. Aja masara. Aja masara makkeda, laba sije pangelliwe. Iya ko de jama galungnge 2 sijangngi, 2 jangngi je, de, mariawa ye, mariawa sipeta serri, ya gesanna. Mariawa sipeta serri, lai gello. Aja mu masara makkeda, "We, ko de tolo, idi pangotoe sopirie," makkeda, "We, ko de to jokka, jokka essona Jumae. De je gaga pangelli bensin." Dzalikum khair, aja mu masara. Narekko musalai maneng ero nangngero gara-gara melo mulellungngi, tampaiwi riolo Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dzalikum khair," iyatu masero lebbi. Iyatu masero lebbi ri sesemu. In kuntum ta'lamun. In kuntum ta'lamun. Narekko idi engka pada mupahangi. Narekko idi engka pada mupahangi. Tapi iya agage narekko melo mita ciceng, de nulle mita. Iko melo mita ciceng, iya agage de nulle mita. Nasaba tu engka mopi makkeda, "Labesi pangelli, labesi penumpangi, labesi galungnge, anu si, tu rengke, iko melo mita cicengnge." Iya. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin." Ya. Ya. Iyaro sempajang Jumae, iyaro sempajang Jumae waji'i ri sesena selleng oronewe. Waji'i ri sesena selleng oronewe papolewi iyaro sempajang Jumae. Pekkoni ko engka makkunrai melo majjuma? Pekkoni ko engka makkunrai melo majjuma? Weddimmo iyaro makkunraie deto na iwajikengngi lao majjuma. Iyaro makkunraie deto na iwajikengngi lao makkajuma. Naiyakiya narekko laowi majjuma, lolongeng mutoiwi appala sempajang Juma. Narekko laomi mettoi majjuma, iyami ko laomi mapparaganda, makkatobbe pakkatobbe yase, yase'na mimbarae, lari to pakkatobbana monri, au, lebih baik aja na talo majjuma ko makkue. Tapi ko betul-betul melo moki lo majjuma, de naiwajikangngi sempajang Jumae, tapi ko loki makkajuma, loki makkajuma, lolongeng mutoi appalang. Lolongeng mutoi appalang. Kegena naiwajikang tau lo majjuma. Nomoro siddi selleng. Ya. Sellengngi. Ya. Magi naisseng alewe selleng? Puraki massahada. Ya. Ya. Buniyal Islamu ala khamsin. Syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis salah, wa ita'iz zakah, wa saumu Ramadan, wa hajjul baiti manistata'a ilaihi sabila. Jadi, iyaro sellengnge yakkatenniwi nasaba lima, ya, ko pappada rekeng lima e, syahadat, puasa, syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Jadi, ebara iye ko iye, aga-aga mi yakkatenni, aga-aga mi yakkatenni, ya. Iya, aga-aga mi yakkatenni. Iya, ko engka tau rajin massekke, rajin massekke, na de nassempajang. Jadi, syahadat, puasa, zakat. Jadi, iya mi manakkatenni. Maderri ko mappakko modele'ne, malemma mopi engkatenni. Iya ko engka tau rajin mappuasa, na de nassempajang, iyami makkatenni. Iyami batena katenni sellenna. Berarti malemma mopi, apalagi ko engka tau rajin menre haji, taung-taung menre haji, uleng-uleng menre umrah, na de nengka massempajang. Oh. Apa pun dia na makkatenni. Engka mola ala de napuasa tauwe. Engka mola ala de napuasa, magi ko malase, de to de wajika mappuasa. Engka mola ala tauwe de nasekke, magi de namampu, de ne wajika masekke. Justru alena mi wajika masekke. Engka mola ala tauwe de nalo haji, de pa gaga wedding maka nalo haji. Tapi de gaga laleng de napapole sempajang. De gaga laleng de napapole sempajang. Dan insya Allah, yekko mi makanja mi menteri sempajang tauwe, maccinro manengi makanja. Tapi belum tentu engka tau makanja hajinna, de makanja sempajanna. Belum tentu tau ko makanja sekke'na, makanja sempajanna. Tapi yakin dan percaya, yekko engka mi metto tau makanja mi metto sempajanna, insya Allah malomo manengi engka alomo ri Puang Allah Ta'ala. Inilah buniyal Islamu ala khamsin, syahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ini lima, pallawangenna sempajangnge. Sempajang subuh, aga? Sempajang subuh. Sempajang subuh, pallawangenna sempajang subuh e loro. Mabela-bela cedde pallawangenna. Loroe sibawa assara. Macawe-cawe pallawangenna. Assara sibawa mangaribi. Macawe-cawe pallawangenna. Mangaribi sibawa issa. Macawe-cawe. Issa pallawangenna, issa lao subuh. Bela-bela pallawangenna. Maka setiap yang melengket di dalam tubuh kita ini wedding mana yala agguruang ri sesena tau punnewe akal. Jadi nomor siji nange selleng. Nomor dua ballega. Ya, ballega. Jadi, de tona wajikeng anak-anak e depa naballega lo majjuma. Tapi ko engka anak-anak lo majjuma, lolongeng mutewi appalang. Tapi carana aja mulampa mappakkoro modelena pasitudanga pada-pada anak-anak aja. Aja. Nasaba magai wedding jaji madosami tomatoanna gara-gara anak-anak. Pekko pale modelena, masing-masing orang tua ala maneng ero anatta ro pasideppe ko sideppeta. Apa naupanna mupasideppe pada-pada anak-anak, au. Yaseki katobana ro anak ero ne pakkatobana. Ya. Cuma masalahna ko engka anak-anak macceppi, ina tu sikeppi-keppi. Maderri matota wi engka anak-anak macceppi, sikeppi-keppi padanna. Au dena kada bahagia kapa wettunna miccu ye. Yang ketiga, kiakkalengngi. Ya, tau jangengnge, tau agesana tidak waras, ya. Tau anu, de wedding. Pakang agesana, ya. Apakah wedding tau jangengnge tama majjuma? Hah? Tena wedding? Wedding. Sara'na yang penting melo me tenang. Iya ko de' natennang, aja. Iya mi ko le koro mangaporo, ai, aja. Tapi ko engka tau jangan tenang iko makkatopa tauwe. Elo na to mera ni massempajang, de' nassempajang, penting itu namanga, de' na maddoca. Marigaga, mudah-mudahan ya ko engka. Ya ko de' gaga, aja. Katoji na jadi ujangan ini, ujangan ko sujumai, makmai wa, anu, ujangan ni je. Made na lo majjuma bapakna, manu je Pak Ustaz, ujangan ni. Weh, mana kata ujangan ko sujumai na ujangan. Ah, apa-apa je. Ah? Anu, sanna kene metau mita tau ega. Anu ni rasa jenek jangan ni, dene jangan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Islam balik, balik ke, ya. Ko balik ke ni, idi orang ewe, selenge, wajib ni lo massempajang. Idi tomatoae, engka anak taurane, ko nadapi ni SMP, ya kelas 2, kelas 3 lah kurang lebih begitu. Tapi, ya, wajib ni. Kiakkaleng merdeka. Ya, maradekai. Ya, dena nancaji budak, tapi makkukkue dena gaga budak. Ha? Dena gaga. Makkukkue dena gaga. Ya. Dena gaga budak makkukkue. Pembantu mega. Asisten rumah tangga mega, tapi tania budak. Dia maradeka, jadi dia tidak bisa diposisikan seperti budak. Aga bedana, iya ko budak, ya, wedding icukke-cukke, dicolek-colek, ya. Tapi ko pembantu tidak bisa. Dia punya hak, ya, di wedding. Makanya itu para asisten rumah tangga itu dia memiliki hak perlindungan. Kama kukue de' nagaga. Kamma biasa mala pembantu, napappada pi budak e, ya. Biasa napappada budak e, ya. Artinya, melona nasuro, nasurona, melona de' naperhatikan maka de' tu gajero, napuru, de' tu gajero naga. Nyarengnge lagi, nyarengnge lagi makkeda Nabitta, nyarengnge lagi, ya. Ya, aja ladde mu malengngi mpawa nyarengnge narekko de' nulle mpawa. Mupenrekeng ya eppa karung. Mamba, ah? Aja tu mbak, itu mbak balak biasanya. Aja. Mapas apa biasa kan itu kita juga harus berkasih sayang sama binatang saja, kita harus berkasih sayang. Ya. Engka punya pura nyarang mateke, aja. Ubabba kasi sampai macella ro puncinna. Aja, aja. Ya, ya. Itu. Hah? Hai. Tapi mending makkeda iro tu Ustaz de' pa wissengi. Ya, makkukkue. Masalahna ero jarang ero ko tuli panre-panre makkutu makkareso. Cappu ba. Cappu sobe. Makkeda ini wala yamutu, wala yamutu fiha wala yahya. De'tona nabermutu, de'tona gaga biaya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Maradeka, orane, wajib orane. Jadi selleng, ballega, kiakkaleng, maradekani, ya idi maradeka manenni ya. De'na gaga ata makkukkue, de'na gaga. De'na gaga tau yelli, de'na gaga tau ibalu. Ya. Makanya istilahna ero tauwe ko nabauki ri siddi kampung, na ero kampung de' nirisseng, de' nirisseng. Ya. De' nirisseng tentu makkeda mate ni tinro na melo nabalu tauwe. Ya. Baru-baru engka mobbi kalo maccarama aga senna, maccarama takziah, maruang tama lo laleng, onro belana ero, pura si menre bulu, menre si bulu, menre si bulu. Na de' wisseng ero to malaeka, niga to ero mangka, na telepon bana, nakkeda bana. Makkeda na de to, jadi melo giri kata. Tapi makkeda kasi akala kuai di tanah. Ternyata apabila marongi lesse, eko koni kampung ero, ai, mega ladde bulu yola. 5 menit kilo na lettu mereka kota pesi yola, tapi lalu mana? Doang kipe dari ake. Kata lu kali te oto. Pura jolo mamotoro koe, marongi. Oko marongi, mamotoro si. Atu ni ditu, jadi kami lupa. Pura si matu mamotoro, mamoto si. Itu. Ya. Tapi orane madising. Madising ni. Ya. Iko malasa ki na de le kue-kue, de na marigaga de taro majjuma. Cuma masalahnya kondisi sehat sakit ini bagaimana kadarnya? Jaka makkeda magi lo majjuma, ada lo majjuma bapakna itu nakkeda magi bapakna mapeddi isi. Apa gini bisa? Atau mapeddi ului? Atau mapeddi ale-ale? Tidak, ini tidak bisa masuk dalam koridor, apa namanya, kecuali ko kami mapeddi isi memetero, matta itu. Ya. Sakit yang di sini yang bahwa sakit yang betul-betul parah. Makkukue engka tau malasa, banre-banre mi. De nulle kede-kede, tapi karena dunia sudah canggih, engka siaseng kursi roda. Iya kan? Masalahna lo majjuma de namelo, alasanna aga? Malasai. Kursi roda malasai. Tapi ko engka botting, lomoi. Ya ko engka masara maccirana, lomoi pada wedding mato de nalao iyaro. Engka mato di kursi rodana. Ah, ini yang begini. Mapeddi isi, tapi ko lo galungnge, de to najampai, makkeda mapeddi isi de, lo matoi. Nah, ini. Nah, ini. Yang mana nih? Ya, yang betul-betul de metona sudah. Apalagi si koko laleng rumah sakit, ya. Selanjutnya menetap di seddi onrong. Jadi sara'na tauwe lo makkajuma. Nomor siddi selleng, nomor dua ballega, nomor tellu kiakkaleng, nomor eppa maradeka, nomor lima oroane, nomor enneng madising watakkale. Dengan cara seperti itu tadi yang disampaikan, madising watakkale. Nomor pitu monroi ri seddi kampong, padani koki kampong monro. Ya ko engka tau lo mallaleng, mallaleng seddi allalengeng, ya, apa kalau Juppandang, kebetulan mi mallaleng inang ero jokkai essona Jumae, tette 8, na jokka lo Juppandang, jokka lo Juppandang, maka wedding de na Juma. Nasaba dia musafir. Tapi ko laowi majjuma, lolongeng mutoi appalang sempajang Juma. Iya. Weddingngi de na Juma. Weddingngi de na Juma. Tapi ko laowi majjuma, lolongeng mutoi. Dengan syarat, yero malalengngi, ya mungkin karena ada urusan penting de na weddingngi, de na jokka lo Juppandang, umpamanya, ya, akhirnya jokka tette 8, umpama lettu koro tette 10 atau tette 1, umpamanya. Ye ko melowi Juppandang, de to na nia makkeda mele monro ko Juppandang, de to na wajib makkajuma. Tapi ko manniai makkeda melo ka monro, memmonro, memmonro maksudna, apakah sulega, yarega duampulega, yarega tellumpulega, yarega lo manu, okkoro monro majjama, okkoro monro majjama, tapi jokka nangnge essona Jumana jokka. Tapi lao mi koro nasaba meni rewa pemeng okko onrong ajjamangenna. Onrong aga senna sapar dallena, maka wajib majjuma. Narekko narapi wettu Juma. Iya namua narekko nangnge tujuannya hanya musafir, engka minang urusan melo naselesaiwi, maka dia detto naiwajibkan majjuma. Tapi ko loi majjuma, iya ko loi majjuma, lolongengngi appalang sempajang Juma. Lolongengngi appalang. Jadi siaga nangnge sara'na sempajang Jumae, ya, sara wajib. Nomor siddi selleng. Ya. Weddingga agama laingnge tama majjuma pada-pada di? Weddingga? Hah? Oke? Dena wedding? Oke? Dena wedding? Wedding? Ko purani passahada? Nah, iya kan? Iya, padahal kan dena pekko ma. Iya. Ya. Artinya apa saya mau masyarakat ye mappikirki. Iya. Iya. Iya, ko engka tau. Ya, ko engka tau. Ya, apa di sini sekarang ini ada perkara. Engka tau melo tama selleng. Ini. Engka tau melo tama selleng. Biasa esso Juma. Biasa esso Juma. Biasa esso Juma, natama selleng kan biasa esso Juma ipassahadai. Diumumkan di masjid, saudara kita ini, ya, pekko fungsini, nangnge, tama laleng masigi, na de pada tama selleng. Nappa melo tama selleng. Na de pa pasellengi. Hah? Penerimaannya? Iya. Pekko fungsini. Ya. Apakah boleh dia masuk di masjid sementara dia kan belum Islam, tapi melo tama selleng? Ataukah de nawedding? Wedding? Ya. Alhamdulillah. Cuma ya, eko ya upakewe, upassahada jolo ri saliweng. Apakah ko bolae? Passahadai jolo, nappa matu yumungkang ko masigi. Nappa yumungkang ko masigi. Eko ya biasa ko kami tama biasa daerah Wala Tedong, biasa daerah Wala Tedong, Bacu-Bacue. Koro daerah Mualaf, Tolotang, orang selatan, orang Republik Selatan. Tolotang, ko engka Tolotang melo tama selleng, ya. Na melo ni lo majjuma, upassahada jolo, okko jolo bolewe, ya. Pagguru memeng ni jolo cemme. Ya, kada kaccemme memeng ni nappa matu lo masigi. Ya, pagguru memeng ni cemme, pura ro, pura pagguru cemme, ipasala. Ya. Ya, nappa lo masigi. Tetap diumumkan di masjid, makkeda alhamdulillah. Saudara kita hari ini bertambah lagi. Ipassahada si pemeng. Aga melo yala barakkana. Mudah-mudahan, ya, saudara kita yang baru masuk ini, ya. Adapun ko engka melo patamai, maka de wedding moi patama, wedding moi patama, aga senna, masigi, nasaba saya masih memegang itu tidak boleh masuk masjid orang yang tidak beriman, jangankan orang beriman, orang yang belum Islam, ini wedding. Ya, kan saya masih memegang pakai itu. Saya tidak menyalahkan kalau ada, tapi saya masih memegang, maka de pada wedding ipasadapi, de wedding tama masigi te ko de pada tama selleng. Ya. Sama lagi selleng tauwe, maderri yaccante tama masigi. Tama lagi selleng tauwe, cocok maro. Tama lagi selleng tauwe, maderri yaccang tama masigi. Cocok maro. Hah? Ade, na tania to kopi, apalagi kopi. Mate. Makkunrewe ko IT kan dia ditama masigi. Iya. Ya, pada-pada nangero bapae. Massapatu de to ditama masigi. Amo massapatu de to tama masigi. Ko de to na macarepa sapatunna. De'to rigaga najisna, tapi ko kampotta, ko kampotta de' sisala ade'. Meskipun de'to na marigaga, tapi sisala ade' tadi ko kampotta. Mana kaji tu massepatu, tamma matu massepatu, laras tama. Au, napa nasoti ko tau e, lai budi na matu tau e. Pirang. Buktinya di Masjidil Haram. Ya, polisi-polisi na Masjidil Haram. Engka biasa perhatikan. Lo umrah, askar-askarinya, tentara-tentara Masjidil Haram massepatu, tapi mereka yakin mapaccing sepatuna, daripada di sepatu tapura leja taya, taya macu, taya kacu, apa. Ah, itu, tapi ye ko ada teri di Ogi, alasannya, de' seddi sikenna. Itulah makanya kita muncul, apa namanya? Muncullah sebuah kaidah makkada al-adatu muhakkamah. Dalam kaidah fikih mengatakan al-adatu muhakkamah. Iyaro ada'e wedding ipake iya pancaji hukum. Wedding ni yoki ko makkada tidak boleh masuk sepatu dan sandal langsung di dalam masjid. Wedding. Nasaba mage, adatta kue, makalellengi ko engka to massandala massapatu. Iya. Massandala massapatu tama masigi, iya kan? Tapi inaro, iyaro kessinna ro idi ro. Iyaro kessinna ro idi agamata, makkadai iko kamu ada de'to nasisala agamae, magi na riacciang. Iyami ko engka sisala, sisala siseng ni ada lagi. Apalagi ko nasurangi ni agama yang ada. Nah, itu. Ada teh ini ya. Itu ya, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, syaratna tau elo majjuma nomor siddi sellengi. Nomor dua ballegai. Nomor tellu tiakkalengi. Nomor empat maradekai. Nomor lima oroane. Tapi ko engka makkunrai melo makkajuma, assamo sempajang jumana. Nomor enneng madisingi, nomor pitu monroi ri seddi onrong pada iko kampong monro. Iko ri kampong monro. Iyene syarat wajibna, syarat wajibna. Aga yaseng syarat wajib? Engka yaseng syarat wajib, engka to yaseng syarat sah. Engka syarat wajib, engka syarat sah. Ya, engka syarat wajib, engka syarat sah. Ya, syarat sah. Iyaro syarat wajib, de nawedding ipogau narekko degaga, nasaba wajib. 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 Iya mui nangnge syarat sah e, wedding mo de naipogau. Wedding mo de naipogau, wedding mo de naipogau. Tapi de nassa sempajang, de nassa. De nassa. Syarat wajib asenna. Ya. Makanya mesti pakessingi syarat wajibna sibawa syarat assana. Wedding mesti makkeda syarat wajibna sibawa syarat assana. Syarat wajib sibawa syarat sah. Engka mona cocok iye syarat sah e matu e, kita akan nanti itu syarat sahna sempajang Jumat e. Iya, syaratna e. Kamu cocok? Ya, kecuali pada saat itu nanti ada hal-hal. Ah, itu. Dalam keadaan uzur, ah, itu bisa. Wedding. Iya, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ko ni kapa jolo e magangka pengajiatta iye wenni mabbarakkae, insyaallah mudah-mudahan de napaja nawerengngi Puang Allah Ta'ala adisi-disingeng nennia ajappa-jappang, insyaallah nale manengngi sininna keluargata, nale manengngi adisi-disingeng, ya, insyaallah nawerengngi awatangeng agalakeng, nawerengngi cenning ati, papolewi pakkasiwiang-pakkasiwiang iya engkae naparelluang Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum itu tu kami lo makkutana, yakko pole wissengngi jawab, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, nah, ceramah kota, tapi makkeda sholat Jumat. Iya. Iyaro bilang, nah, aga kelebihanna sholat Jumat dibanding hari-hari yang lain? Aga kelebihanna esso Jumae dibanding kelebihan-kelebihan yang lain? Nomor siddi, Essona Juma'e narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam seddi hadese makkada, hari yang paling baik adalah hari Jumat. Hari yang paling baik adalah hari Jumat. Nomor dua, magero esso Juma'e nariasengnge esso Juma'. Juma' ero assaleng werekkadanna ero Jum'atun, tenro monro assaleng adanna, makkeda Jum'atun dari kata jama'a yajma'u jam'atan wa majma'an fa huwa jami'un wa zaka majmu'un, ijma' la tajma' majma'un majma'un mijma'un. Ero kalau dalam bahasa Arab timbangan sarapeng. Ya, iyana biasa ya maderri paddunu-dunu alokku koi agguruangnge. Apalagi ko ero hari-hari lain degaga barakka engka. Engka. Tapi degaga jauhi egana narekko okko essona Juma'e. Tapi narahasiakan Puang Allah Ta'ala tega monri rottue mesti sampa. Makanya setiap hari Jumat jangan lewatkan kecuali berzikir, jangan lewatkan kecuali merenung, jangan lewatkan kecuali, ye ko ala massia-sia mi mele i kedongeng ri essona Juma'e, ala massia-sia la bawang barakkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu ya. Ya, ero banyak juga. Ya. Makkeda itu napa Ustaz, kalau muslim tidak melakukan sholat Jumat itu berturut-turut tiga kali, Iya. Dosanya luar biasa. Iya. Pertanyaan kemarin, saya kira pernah kita mengalami semuanya, COVID. Iya. Waktu melo masuk Pak, saya masuk Pak Ustaz, bilang lu bikin. Iya. Kalau siapa masih, Pak, di mana nih pala? Iya. Pertanyaannya, siapa yang berdosa, Pak Ustaz, yang begini? Iya. Sudah cari mati kita mau sholat, tapi kan semua masjid itu tiga nama dosa, Pak Ustaz, ya. Kalau begini, dalam kasus seperti ini adalah dalam kasus uzur, deto gaga madosa. Degaga madosa. Karena sebagian ulama ini adalah uzur. Ase-ase uzur berbeda kalau dalam keadaan tenang seperti ini. Berbeda kalau dalam keadaan tenang seperti ini. Satu, kita menghindari fitnah. Satu, kita menghindari fitnah. Jangan sampai, ya, makkadami menja aja namulo majjuma, mesa madosa te gara-gara ini. Karena engka ye, engka wedding nacarita, engka lalang nacaritana kita we. Karena sebab puncaknya pada saat itu engka uzur. Ya, itu fitnah. Yang kedua, memang ini, ya, kalau memang terjadi taun di satu kampung, ya, ada penyakit yang ada sana, penyakit menular, penyakit menular yang berbahaya sampai mematikan dalam satu kampung, satu daerah, apalagi kita ini sudah menasional, maka boleh meninggalkan sholat Jumat. Boleh meninggalkan sholat Jumat pada saat itu, pada saat dalam kondisi darurat. Pada saat dalam kondisi darurat. Ya. Ad-daruratu dalam kaidah fikih, ad-daruratu tubihul mahzurat. Ya. Daruratu, ya, ya, itu ya. Itu dalam keadaan darurat. Ya. Itu tidak bisa, ya, wedding selain. Apa niga nama dosa? Ya, insya Allah degaga madosa. Ya, degaga madosa kalau dalam keadaan seperti ini. Kalau dalam keadaan seperti itu kan. Kalau sekarang sudah dalam keadaan normal mi, kong kana to normal, cuma masalahnya waktunna COVID, majalo-jalo melo majjuma. Itu dicerani bangsa itu, melo lo masigi, itu tu masigi, masigi ada je. Majalo-jalo, tabuka di masigi, de na kenal lo masigi. Hai, labai-labai ye. Baru pakai manja-manja. Iya, hati-hati dengan modus seperti ini, berbahaya. Ya, apa, Pak? Insya Allah. Iya. Ustaz. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada mo nang, na, makkeda, ya, waktu laba-laba, nang, masalah masa putih. Iya. Sekitar 2 juma kapang ko saling kalau 2 juma dulu, Iya. Pak Ustaz. Iya. Menurut tomatoae kebetulan ka, mantan imam matoalena. Iya. Makkeda, wajib mo kapang boleh. Iya. Terpaksa lagi makkeda ka. Wajib pale itu boleh karena agama alena makketobba, agama tobba makkeda, sekitar ni matoki sekitar ketika pas 10 koro ya. Iya. Makkeda pada-pada mo kan ni, nanti masih aku boleh. Iya, ko majjuma ko bolana. Iya. Iko niro? Ya. Nomor siddi, sara'na ero matu yonroi majjuma aga. Sara'na to monro majjuma aga. Aga sara'-sara'na na yoddi majjuma. Aga siaga patau, aga senna, siaga patau matu na ketua di majjuma. Maloppa ni matu, insya Allah pertama beri kematian. Ya, insya Allah. Ya, itu dulu. Ya. Ya. Ah, ini nih. Ya, tabe. Kalau saya, iya, upakewe, ya, de nalao iyaro katobba Jumae satu paket dengan salat Jumat. Satu paket dengan salat Jumat. Jadi paket. Ya, ko engka gimpe siwali ke, macam mana gimpe? Ah, aja na nareppa gimpe na. Iya, iya. Jadi ko engka tau majjuma na de naikutiwi katobba Jumae, de naikuti katobba Jumae, maka batali sempajang Jumana. Aga ero pikku sara'na ero ikuti sempajang katobba Jumae. Nomor siddi engka ki koro tudang pada saat khotbah Jumat di sede pada engka ki tudang koro. Pekkoni ko saliweng? Ah, itu de. Kecuali ko okko ilaleng masigi pennoi. Pennoi, weddingngi tudang saliweng. Tapi sara'na de naweddingngi mapparaganda ko saliweng. Pasilolongeng, mappelo, cappu tellu batang, de tellu majjuma ko makkoro modelena. De, magai engka koro gimpe. Ya, engka koro masalah, magi katobba Jumae, magi katobba Jumae. Ya. Engka-engka moi ko engka tau makkatobba Juma, makanja tudanna, rapa sule kalebbana, matinroi, engka-engka moi ero. Daripada ero tau masih saliweng, masih saliweng mapparaganda, mattole. Liwapi maderri kan engkalinga suarana saliweng. Iye, ana mua narekko penno masigie, degaga wedding onroi laleng, massuki saliweng, tette mutokki tudang makkoro, tette mutokki tudang mengkalingai, dena wedding tu mapparaganda. Ya, ya, dena wedding tu mapparaganda. Coba bagai, jangankan, aja na bawang, tudang mi bawang ko laleng, engka to makkamparang. Engka to matoa macceppi manenna, biasa kan? Makkeda mate di walluppe apa itu tu pambatanna galungnge. Makkeda, engka yang ngengkalinga sideppena. Aja ma. Aja manenna, maka to betawe, au, nakenna maneng ni dua. Pakkada laga. Makkeda to pisi na la beci dewa kampara. Au, nakenna to ba. Makkeda ro munri, makkeda memang itu aja mette, aja mette, nambah to ke munri. Nala maneng, dega na sesa. Makanya tudang mamekko, tudang, ya. Ansitu, ya. Itu kan katu biasa tu. Dari segi kopi biasa tu na, sebelum menre pakkatobbae, menre jolo kate bilala. Kate bilalae mapparingerrangengngi aga. Narekko menreni pakkatobbae, aja nagaga mannenna, aja nagaga mabbicara, aja nagaga makkamparang. Nigi-nigi pogau iyaro, sementara makkatobbani pakkatobbae, pappada laga majeppu de nasukku sempajang Jumana. Jadi makkeda nala bicini dewa kampara. Nambah tupa. Hah? Makana aja mu kedo-kedo. Hah? Aga? Wah, perlu pahami itu punggawa itu. Ada degaga punggawa lalenna masigi. Sini bawa punggawa ko lalenna masigi, imangnge. Maksudnya matu, makanya tamaki masigi jangan pakai jabatan-jabatan di luar. Ya, ko pada napakalebbi kita, alhamdulillah. Tapi aja lalo mutune-tune tayo nasaba pangka. Nasaba ko lalenna masigi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Tapi ko engka tau bahasanna, ko engka tau berpangkat ni patappa kalebbi wedding. Tapi ko ero pangkat ini dipake pakatune maka, aja muko tu dah, orang apa itu. Soro si kasi lamun ni. Au. Nah, magi senna mutune-tune, mutune-tune, sura-sura. Iya nama ko alena mumalingi onroang, itu al-ikram, de namarigaga pakalebbi. Tapi ko iyaro melo mutunu-tunui tauwe, aja. Kenapa? Degaga misseng. Weddingnge essoe hormati, tapi baja, de' gaga to melo hormat. Magi maja sifatta. Maja ampeta. Yang bisa kapi-kapi jolo, mai. Kalau lagi, Pak, dia jawab, Pak. Alena je. Melo papahangi tu makkeda, de' do di mabbicara. Makanya ko jumai papahangi. Jadi ko majjuma tauwe menre ni pokatte, narekko menre ni pakkatobbae, de'na nawedding sikebbi-kebbi tauwe. Ya, ko maneng ero wedding napau. Iko kasi matu makkeda de' nawedding, de'na nawedding mabbuka HP. Nah, aja, maka mabbuka HP, mappasang status. Napoto jolo sasangka makkatobba. Nappa noki ko sasuna lagi menyimak khutbahnya Ustaz Hamka. Ai, ya. Nah, baik. Itu ya. Nah, baik ya. Engka mi waktu. Iya. Iya, ro iya, ka terampe-rampe nangeng nyar. Iya. Iya, ro iya, melo aku tenang aku. Ditoga matu ukurun ramaradde'ku nalitei. Iya. Ajena lakkakku. Iya, iya. Iya, iya, nang ya. Permi pong? Iya. Iya, iyaro rupa tauwe narekko elengngi atakkalupang nennia atassalang, engka laleng idi rupa tauwe. Yeko padatta rupa tau, yeko padatta rupa tau. Yeko padatta rupa tau, iya. Yeko padatta rupa tau nangka to itune-tunewi, iyapa napapaccing narekko purani siaddampa-dampeng. Tapi ko lellengnge umpamanya dengan apa namanya, kita meminta istighfar kepada Allah. Melo toba ki ko Puang Allah Ta'ala, we Puang nawa-nawa. Waktunna Abu Bakar, jangankan nyareng. Ya. Sebelum zaman Islam, ya, Abu Bakar ga Umar ga ero. Nalemma tutu anakna. Nalemma tutu anakna, anakna nalemma tutu. Gangka namingai, nengerang iro kedui. Terri-terri Abu Bakar, naite gau-gau nero. Maka pada saat itulah, ketika kita sudah Allah memberikan hidayah, nalenni Puang Allah Ta'ala tajam, maka iko ngerang-ngerang ero gau-gau mapura lalui, maka di Puang addampeng kaki Puang istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istighfar ki majeppu Puang Allah Ta'ala, Puang maraja addampeng. Ya. Karena itu dia nirsa. Itu ya. Makanya mulai sekarang ini, jangan, berkasih sayanglah. Bukan hanya manusia, kepada binatang saja. Bisa. Oke, apalagi kamu, Pak? Sama kamu lagi ya? Ini lain lagi ya. Tadi masalah. Iya. Yang meninggal pada hari Jumat itu, Ustaz. Iya. Aku dengar itu ada bagian dari Iya. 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 Iya, ko engka tau mate, engka hadisna Nabitta makkeda, ko engka tau mate ri essona Jumae atau wenninna Jumae, maka dia selamat dari api neraka. Tapi bagaimana caranya dulu modelnya? Aja kamatu melo ladde, melo manengi mate esso Juma. Oke, minum racun, minum wenni Juma, minum racun, mate ko baje. Belum tentu. Belum tentu. Maka makkukue rupa tau matanre ni akkalanna, mana makkalengi aga. Namu malaikat mau melo tu makkalengi. Boleh makkalengi malaikat mau. Nakkeda, aga lo jina, engka je racun tikus. Kau ni ko perampok mati Juma? Hah? Kau ni ko perampok mati Juma? Artinya begini, ya, bangsana perampok to atau paboto atau aga, ya, dengan penglihatan kita, tapi dene risseng, dene risseng. Yang jelas, ero hadisna Nabitta ro, makkeda nigi-nigi tau mate wenninna Jumae atau essona Jumae. Tapi jarang, iya ko engka to mate ro wenninna Jumae atau essona Jumae, nasabbi maneng tu makkeda ero to mate ro, we, kanja, apa to, kanja. Pasti ro maneng nacerita. Pasti ro maneng nacerita, ero engka tau. Coba tarennu-rennu megere. Tarennu-rennu megere ko engka tau mate wenninna Jumae atau essona Jumae, pasti ro adanna tau ero tu mitai, makkeda maneng, we, kanja pagajian, kanja pa. Pekko ni ko umpama perampok, umpama ko engka. Siapa tahu matu ko engka dia na perampok, kita tidak tahu. Tingkah lakunya selama 24 jam. Tingkah lakunya selama 24 jam, iyaro tauwe mage de narisseng. Engka mana koro deceng napogau na de narisseng, na iyaro decengnge maladde. Maladde aga senna? Maladde matana ri sisina Puangnge, na de narisseng, de narisseng. De narisseng, makkeda, "Weh, rampu je mate Juma je." Tapi kamma koro, atau ko be. Tau minung mi je, paminung mi je ye, mate Juma e. Tapi de narisseng, tapi de narisseng, niga mana koro selama 24 jam, engka koro decenna. Engka pappi decenna, de narisseng, tapi matana ri sisina Puang Allah Ta'ala, naiya dosana napogaue, naita mata pada rupa tau. De narisseng. De narisseng. Makanya aja mumangingi pappole deceng. Wa ahsinu, innallaha yuhibbul muhsinin. Wa ahsinu, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Apidecengki mennang, majeppu pammasena Puangnge. Pammasena Puangnge. Napoji tau engkae mappideceng. Iyaro pammasena Puangnge, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Naiya pammasena Puangnge macawe'i ri sesena tau engkae napoji mappideceng. Baik, kamu apa? Kamu takut? Iya. Anu, Pak Ustaz, masalah sujud. Iya. Kalau ko sujud, kalau Pak Ustaz, kita sujud, kita pagi, Iya. Iya, sujud. Iya. Ya. Iya, masalah sujud. Masalah sujud, pekkonie, engka tau sujud, ya. Engka tau sujud. Makkotoe, makkotoe al malempu angajina, atau mappaku dulu. Lemah malu roni. Iya. Dan lain sebagainya, akhirnya tu siapa nampak, aja muji ne, minggu ini itu Yesus juga. Apa ini wasi? Nah, insya Allah kita akan bahas nanti. Agak-agak mati. Dan ini masih di pembahasan sholat ini. Masih di pembahasan sholat. Iya, insya Allah. Iya. Ya. Oke, kamu paham? Ya, yang bisa dijawab, jawab. Ero weddingnge patajeng-tajengngi, patajeng jolo supaya tatanawa-nawai matu ko bolata. Maka lesi matu ye. Ya, kamu paham? Teman-teman lebih itu, suruh-suruh. Iya. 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 Anu, Pak Ustaz, mappello masjid, Jadi pada saat sholat, kedengeran. Ya. Mapperi-peri lo masigi e. Naluppai kanti bajunna. Ya, naluppai kanti bajunna kan, nalori mati ni. Maka to nasi kapokate kamai. Nalori bajunna. Mandi pabammi, de to na waja jua ke sana. Na baju laleng, menalopang dalam dia. Belanja peringaranna. Pekkonie, batal ga sholatna yarega de? Batal ga sholatna yarega de? Insya Allah pada saat aga-aga manusia kesempajang. Ya, aga manusia kesempajang. Ero matu lo. Ya. Ya. Baik, beri negaga teman-teman malebbiku, sura-sura malebbiku, kere masih ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka ki sipulung makoe, de to melo mappitangngi amacengetta de. Loki koe tudang-tudangnge, loki pada sipagguru-guru. Iya tudang yolota maneng, de na mungkin makkeda iya liwa cakku tidak. Wedding jaji ko pallawangenna tomatoatta e, engka liwa lamunna pappahangenna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro sininna tomatoa malebbiku, niga maneng missengngi, engka adakku tappasala, engka adakku takkalupa, wellowi tapattujuka, tapakkaingekka. Nasaba iyatu rupa tauwe memang maderri takkalupa, maderri tappasala, maderri de namainge. Waffaqana Allahu jami'an ila ma yuhibbu wa yarda, wa ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.